YOU ti achi diu ahi, lhangpi ahi. Y hin ipi akodoh ham ti chu abbreviation akodoh khat khat kaga semthu bou ahi. Hichun ipi kodoh ham itile YOUNG. Young, chapang tina ahi, khangdong, khangthah tina ahi. Ilungthim u jong akhangthah laitah namu uva. Ilungthim u jong khangthah thei. Idei ngaichat u jong apili ho banga inchen louchen kigel behseh lou. Itile kahoi diba, nungah hon eidei diba, gol hon eidei diba. Hiti ho lunggel kigel nalai. Von a kiboi nalai na. Isam color, hair dye bol ding, cosmetic bol ding, iPhone kichoh ding, bike kichoh ding ti. Hiche lunggel chu kinei nalai chu khangdong ho hi. Khonung teng le itobanga in ka inchen ding ti kigel lou lai chu. Ineh ding bou kikhohsah. Hia chu khangdong, hitobang hi khangdong mi tamtah hin, Y hin khangdong lunggel gel tai. Tulai a aboi ta ti bang le, nupi ta, upa hita ahivanga, khangdong tobang a hinkho mang ta jong mi tamtah um talou. Aboi ta chu kati. Bible a vet diu chu. Bible ipi asei em itile, nakhangdon lai in nasempa geldoh ati chu la. Ecclesiastes bung 14 chang 1 a. Hiche khu Hebrew pao a phatecha isim a ahile, nakhangdon lai in nasempa geldoh in. Hiche geldoh kiti khu verb hi chu, verb. Natoh hi chu, action hi chu. Masang laiya iga kimanchah, picnic iche ho, kholui ho, thinglhang ho, iloi igol ho kageldoh khu tina hilou pi chu. Khangdon laiya isempa geldoh ding kiti khu, ikhangdon laiya pengthah ding, Pathen jui ding, Pathen natoh ding, kisem phat ding tina action hi chu. Lungthim a geldoh maimai khu aseilou pi chu Bible in. Ikhangdon laiya Pathen het ding, tahsan ding, akina kimanchah ding ti action. Verb pao ho kong hi, ho jeh hi atoh diu. Chule New Testament a solchah Paul in, nakhangdon lai lungngaichatna konin jam in ati chu. Khangdon lai lungngaichatna konin jam in ati chu. Lungngaichat chu kidintepi lang kibotpi tilou pi chu. Joseph khun Potiphar jinu chu kibotpi le Joseph hanmo mai thei. Ajamsan jeh a chu hang ahi. Pasal khat numei khat kineh toto tile koi iti numei chu hah chu da. Pasal hah chu di chu. Hia chu Bible in kidintepi lang kinehtopi tilou pi chu jam in ati chu. Joseph chu kinehpipi le. Hoiya, numeinu chun khat hi chu ne. Hia chu jam in ati a chu khangdon lai lungngaichat jouse a kona ijam diu ti chu. Tamu lai sei ko he. O, obedient. Seingai. Tulai a khangdong tamtah seima um talou chu. Alhangpi ahi. Adu sei ngai ngai talou. Ama thu jong ngai talou. Chule alangkhat a Pathen thu jong ngai talou. Khangdong tamtah. Obedience. Khangdong khat hija, anu thu ngailou, apa thu ngailou kiti vang chu Pathen gillou tina ahi. Tunia hung kalsong sese vang hi nu thu pa thu ngai cheh dei diu katahsan. Nakivoppi ho koi hijongle, anu thu anga, apa thu ngailou, Pathen thu ngailou, nadei kivop kha jongle nachih ding ngai. Nanu vin, napa vin, inu vin, ipa vin, ithina diu thu aseilou hel ding. Ihaona diu, iphattheina diu, Pathen a ikhantou diu ahi, asei diu hetsa. That's obedience. Nu thu pa thu ngai u ti Bible. Hiche chu nahinkho sotna dinga jong blessing, phatthei channa ahi ti chu obedience. Hiche hi min lou ti. Y stands for young boys and young girls. Khangdong nungah, khangdong pasal ti. O, obedience. Pathen thu ijui diu, Pathen thu init diu. Pathen thu hoitah a isei ti ahi. U. U stands for useful. Mi phatchom hi ngai chu. Nanu napa gabol ding lou, nabolpi a, nagasol le uva, insung kin a neo chu naga kimanchah u chu naphatchom chu. Khonung teng a tua sanga hi aphatchom cheh na u. Insunga dinga. Lhagao lama jong hijongle, tahsa lama hijongle, lekha lama hijongle, inchenna lama, service muna lama, jilei lama hijongle, insunga dinga aphatchom khat hi ngai chu. Insunga dinga useless kiti vang chu, anu apa dinga kang ahi chu, dihtah chu. Hia chu, Useful ihiu ngai. Manchah pha, aphachom ihiu ngai. Pathen a dinga aphachom ihiu ngai ti chu iseidoh nom uve. Why ba hoi ihiu ti. Ti ti ko nom itile trustworthy, tahsan thei. Trustworthy, tahsan thei hi ngai. Mi ba chu le tahsan thei ngai. Minu mipa hin, mi tamtah hin ivet ngai le, achanu achapa hin Delhi a asol ta. Kolkata, Mumbai a asol ta. Ahivang achanu achapa asol doh vang ahi, anu apa hi lungkim tamtah ngai. Ajeh chu, hiche chapang kasol doh popo le, ka in a kona apotdoh a, ka umkhom lou teng le, hiche nu hiche pa hin, ase abol ding chu, ahin chep ding chu, ahin dol ding chu, numei toh hung phai hi ve ta ti. Minu mipa achate chunga atahsanna angah jou lou khangdong tamtah ngai chu. Chuvang se um ta. Ahivanga nungah pha gula po khu anu apa lungmong sel jeng a chu. Ei, hoilai um le bikho dang. Mi aman apha ase kihet ta chu. Tia lungmong thei ngai chu. Upa nao lang, nupi nao lang dam ta jong boi a chu. Sia hi. Anu apan avetsui lou, avetsui lou va, amun chom a um popo le. Chonsetna bol se, anop nop bol se, adu du de sen ti lunggel mi um ngai. I chunga hi, inu apa alungmon thei ngai. Ei tahsan thei ngai. Sum jong le gu ponte. Aloi agol toh kivop jong le, aloi agol hon, achep um hen lang, adon um jong le, kachanu kachapan chep ponte, don ponte ti atahsan theina pa khu. Confidence ngai. Inu ipan, ei kinmo leu si lou, ti kigenthei chu. Ei jong kigenthei, inu ipan genthei chu. Wherever we go na, hoilai a chinei utin, hoi a um jong leu hen. Kanu kapa vang kachunga alungmong in, kachanu kachapan thilse bol ponte ti alungmonpi thei, khangdong khat hiu ngai. Chuchu trustworthy. Bible pi si ong. Tahsan na umna le, ti na, na tahsan na umna chu, hivui bangin ki-oi da ti chu la. Hivui banga ki-oi ngai. Mansah lou di chu, i tahsan. Min ei tahsan apai. Min ei tahsan mansah lou di ti pa chu, i gel toh diu ahi. TH. H in tamtah cause. Amasapen cha chu holy. Abana healthy. Healthy. Holy and healthy. Na. Be holy, for the Lord who calls you is holy, ati chu la. Na kou pau keima katheng bangin nangho jong theng un ati chu. Intoxicants, thina hinkho ve ta. Talak, sikhal, tuibuh, cigarette, kumkua, pan, masala, kamtik masu, gutka kiti ho. Pathen in mi hi, mi jouse lasa them dinga eikou lou pi. Lasa them dinga eikou le kei ka fail di ta. Thu kasei jong kou le mas kei. Mi ka thamon jong le muhang to kilo jo. Hia chu Pathen mi jouse lasa dinga eikou le kei ka fail di ta. Chule, mi jouse ahoi dinga eikou le kei jong ka fail kit di ta. Achu kihoi lou lasa kati jo. Pathen dei, Pathen hengkal na kasei lou pi chu. Mi ahoi, pastor don mi la hoi tho la. Achu kati. Hoiya, hoiya, ei mi thu la mai, pass kei ka fail di jo. Pathen hi cha mi avet lou jo. Pathen in mi akouna hi, mi jouse akouna hi, theng un ati. Ajeh chu mi jouse theng thei jo. Lasa theilou pa jong theng thei. Aniam pa jong theng thei. Avai jong theng thei jo. Hallelujah. Hichu chu. Mi jousen abol thei pa chu eikou ve jo. Pathen mi kou nei jat chom ve jo. Achu Bible in na kou pau keima katheng bangin nangho theng un. Lasa van ti di lou pi jo. Ahilou le, thusei theng un ti lou pi. Theng un ati. Akhangdong tamtah theng lou ata. Angei mo dai pon, Bangalore a youth camp a kache a chu. Ka pastor pau chu. Alungkim tah chu bat ti le. Living together. Maicham a che teng le. Nungah khat toh gollhang khat in bara um a. Amani chu la kicheng, la kicheng lou, ucha la hi kit ngal lou, jicha la hi kit ngal lou, a cheng khom lou. Hilanga hung doh ding le, Michael vantil, Gabriel vantil tabang so. Ahivang hilanga chu i Lucifer tabang so, tu cha ti. Hia chu khangdong tamtah, i kipal nau, i boi nau hi holiness. Hiche khangdong keu set boi talou pi, nupi upa tamtah boi. Iya he lo tua wei na sakang wa kive le, sikhang gam ta ka mu di chu kiche. Nang a lel bai ti ka sei ka ve. Lo ding, ka bum ding. Ka mu chu, a chu ong tam tan num ti ta chu. Hi a chu, thina lam pang a hi a, tai focus ti chu. Hiche kho loi ta chu. Khangdong ho di di, hoi ta na kibol diu he. Thina hin hoi ta man diu he chu le. Damtheina che. Health is wealth kiti sap pau va. I dammo teng le, hoiya Pathen a kitom thei doh. Mi khat hin as vanleng a kitou le vang, kimo papa jing inte ti chu. Ale, a in mu ten vanleng ticket kapeh tau. Vanleng a tou ni a chu, he kho chu. Vanleng sunga tou vang a chu, genthei ka si um talou. Ahung dingdoh ko le mi a konga bel kihe a, alhap thei kit lou ta chu. Asei ta, ka den. Vanleng a kitou le kimo papa jing inte kiti, ka kipah deh poi ti ta jing. Ei a ho si si. Hijeh a chu leiset chunga aman tam oi ta, khali tahsa thu asei le ban, tap te ne. Midang te oi tang se dam pen ta. Mi adam thei pot pot a chi chi um jeng, in chen lama jong boi lou de chu. Na jong kitoh thei. Hijeh a chu damtheina hi, khangdong tamtah jani kasei jo, ape ti kai de kati de. Atukah chen mu le toh um lou pat a chu, tukah chen thei lou ta chu. Oi Pu Haothang in tohna khat asem a, iti ka kipah hitam. Oi Pu Haothang in. Von hijat aso vangin, tukah long thum um lou ka kipah e. Tukah long thum. Na, melse di chu na tukah long thum chu. Kilo le le di chu. Hia chu damtheina hi, tukah smart thet thet ding ka, Evans khu koma kasei ta chu. A smart le kati chu, a smart chu mai ta bia. Hia chu, i damtheina ban uva chu smart kit le a chi um lou ta chu. Sipai hon ahohsa khu damtheina chu, akin hin teo loi. Ta kha su jok jok ya. I, sipai chu mi a, damthei chu ahohsa e kate. Ya chu, khangdong ho deh deh damthei u ngai e, ti chu, chu he. Chu, trust, khangdong chungchang a. Khangdong hi diu, i lungthim i khatdon sah diu, i khangdon lai a Pathen i jin i git diu, chule khangdong lai chu mi vetsui thei a i um diu, obedience, nu le pa thu i ngai diu, houbung kivaipohna i jui diu, chule Pathen thu, Bible hoitah i jui diu, insunga dinga aphachom, minu phachom, mipa phachom, chapa phachom, chanu phachom i so diu, mi tahsan thei i hi diu, i then diu, i damthei diu. Hiche jui toh chet leu hen, in hu man lui em diu. Mi man lui em diu. Kihoi, kihoi hen lang kate. Ahivanga chu kivei si le. Boi a. Achu damthei kiti a, hoi ko san di sei doh lou e. Khangdong ho chungchang ahi. Abana kicheng chungchang i sei masang uvin khangdong ho tulai dinmun. Youth dilemma kiti. Dilemma kiti chu boina meipi ajing ati nai. Khangdong lai hi boina meipi jing nai. Hiche boina meipi ajing ho chu ipi ipi ham ti chu i lhangpi a i vet diu nop. Amasapen tah khangdong ho boina hi depression. Depression. Lunggimna hi. Lunggimna, lungjinna. Hiche khangdong ho boina le pen. Depressed. Phatvena akivet jongle kidei lou. Von ijat a kisuhto vanga chu akilompi poi ati. Asang, atun jong chu akivet le kidei lou. Adongma langa jong chu lunglhaina neilou. Alekha simna jong lunglhai neilou. Anu avet jongle lunghang. Apa avet jongle lunghang. Chule lo sa tamtah hin dei. Khangdong tamtah hi depressed, lunggimna nei ta chu. Lunggimna. Hiche depression hi, mi jouse le, adeh dia lamkai ho, hiche thil ngai chu. Keiho pastor ho, deacon ho jong hi, hiche toh in kikhen kahi lou pi chu. Lunggimna hi mi jouse le tua, hall sunga tou jouse hin, hiche kinei chu, hiche khat chu. Adeh dia, call center dunga tong ho, sepai hon jong, ibola kikap lih jiu ham, suicide bol jiu ham. Ajeh chu depression. Aji chunga lungkham, a inchen chunga lungkham, apat chunga lungkham, asum apai chunga lungkham, aji chunga lungkham, ama chunga lungkham, adammo jeh a lungkham, kei panna bei kahitai, imacha kapachong poi. Hiche depression hi Satan natoh chu diu khat chu. Mihem chunga um a. Hiche depression pa chu Satan in na ahin toh jeh a, na ahin toh, ahin toh teng le, panna bei kahi, Kahin lo aum poi tia ahung kigel lhah teng ule, hampalou bou don pha thei u chu, khangdong tamtah kati. Depression hi ilat lau. Eiho lang hi counselor inei lou jeh dih tah ahi. Counseling hi dih tah hi, pastor, reverend hon abol dih behseh lou pi chu. Counseling hi course a chom beh. Certified counselor ingaichat. Eiho i pastor counseling kibol sah chu. Keiho hi counselor kahi lou pi chu thengpi la sei ka chu. Lhagao lang thu a boi lou sei thei ka chu. Ama mihem boina hi lhagao lang thu boi lou pi chu. Doma jeh a, sum le pai jeh a, inchen jeh a, tahsa melput jeh a, khonung ding kichat jeh a, jum le ja jeh a, depressed tamtah ki um ahi. Hiti ho chu keihon aboncha kabol thei lou chu. Hia chu counseling mong mong a course um ahi. Hiche chu ahin jou ho chu nabol a ahile, khangdong ho boina amatdoh chet chet. Igam uva hiche inei lou chu. Tijat um tah khat ahi chu. Hia chu khangdong te ho pachan gel tau. Leiset chunga depression hi mi jousen anei chu. Ahivang hiche depression chu ikijosah lou diu chu. Bible ipi sei em? Apolanga umpa sanga nasung uva umpa lhagao ding hat jo. Hallelujah. Depression hi don ijo pai. Depression ikijosah lou diu chu. Kijosah popo le iboi cheh cheh. Hia chu khangdong ho jousen, hiche depression hi eihon ijo pai. Chule, ken ka experience khat. Ase apol jong umlouva, abang bang kom tel kei kalunggim ahi. Kalunggimna ipi pi ham tia kahel jongle kageldoh dih lou pi chu. Ase apol umlouva kilunggim thei le ding khat chu. Hitia ma chu psychology lutna lut chu. Ilunggimna chu ipi jeh ham tia igel jongle kigeldoh behseh lou. Iji toh ga kinepmo jeh a jong depressed kiti a. Itoh gol khat aga losam jeh a jong depressed kiti a. Tuchung gal a tete hi, ahung gal jam ho tamtah depressed. In ana dalha. Lou ana dalha. Aji acha kitha. Aho ave ana dalha. Mental. Lungthim atoh kha. Mentally affect, trauma, traumatize. Hia chu leiset chunga idam pet uva hi, hiche toh toh lei chu. Suicide is not the solution. Eima le eima kisuhlem, kitha hi, aum kha dei lou pi chu. Ani channa a, dissatisfaction. Lungkim louna. Lungkim louna. Atahsa chunga lungkim lou ahi, mi vangse. Michael Jackson, na ja so kes la sa thim pa chu, Negro pa ho. Alam jong le piang. Hui hui chunga kithol ho bang. Ama hi mi vom hi chu. Michael Jackson mi vom hi chu. Avun adei talou pi chu, avom jeh a chu. Asam jong chu, kil jeng ase ang. Kil kimat chat jeng, asam jong dei talou pi chu. Ana kui jong dei talou. Amai gu dei talou. Hijeh a chu operation kibol a, surgery kibol a, sapte a banga khu asam jong kisemtu, ana kui, amit gei, ape, aboncha kisemtu ta chu. Michael Jackson. Kum 100 le kum 50 le kadam te ti. 150 dam no. Minthang val a, suphao val a, loupi val a, va thu the ti. Leiset tua chu. Kum 100 le kum 50 bep kadam te ti. Ahivanga kum 100 le kum 50 dam go pa chu kum 50 ti. Ana kui amu na tiu chu. Ana kui. Ajeh chu, semthu chu. Amal langa kona hi, aphe ima, avun ima alah uva. Abeh thu lou chu, plastic surgery chu ti ta. Atahsa chunga lungkim lou, akivet popo le, kimo dei mo mo bol lou ni chu. Kei vang kalunghai se le chu no hoi mo nei su jong le chu. Aga ka ti. Kalunghai se mi ro la ka kivet ka kidei si si. Kidei a ka kidei. Kidei ngai chu. Kidei ngai chu. Na tahsa chunga na lung akim lou le, na hin khat lung kim lou. Pathen sem him chu. I tahsa kidei ngai. I lungsi kidei ngai. Lunglhaina, number one. Chule, i nu i pa chunga lungkim ngai chu. Don't ever compare your parents with others' parents. Na nu na pa chu, midang nu toh, midang pa toh na compare lou ding chu. Ka loi ho nu te i vet tam. Ka loi nu te pa te i vet tam. Ko ham na hin va na kho kha, na nu hilou, na pa hilou. Na nu na pa chu athemmona, alhahsamna a chu, na noise a na compare a, midang nu, midang pa na seiphat jo le, Mi vangse ni ti. Be satisfied. Lungkim tau. I nu chunga lungkim ding, i pa chunga lungkim ngai. Chule theh le mo ho jong. Na majon te na tehpi, na tehpu chunga lungkim ngai. Mi tehpi ti lom lom mi hi. Mi tehpu ti lom lom mi te na kinapi le, koi ham na vui di. Na tehpi, na tehpu nan vui thotho. Hitabang chu chu. Hia chu, imalam jouse lungkim ngai, lungcham kim ngai. Deikip le lagam nei se chu hina chu. Ahivanga, lungcham, lungkim ngai. Tunia pat a hi, Pathen eipeh ka tahsa, ka nu ka pa, ka dinmun a ka lungkim ngai di. Hia chu, imalam jouse a, satisfied hi ngai e. Lungkim louna hi, chonsetna a kilang thei. Lungkim hi ngai. Ibo i chan chung uva, chan chunga lung-oi kiti pa hi, thil ban tap hi ti pa hi, khangdong iboncha i gel, nu le pa te vang jong i gel tho diu ahi. I chate chu, mi chate sanga jong hoi mo ngai thei. Lhasam mai thei, lekha them po ngai thei. Mi chate chu service kit a, SSC ji un tin, CPO kai un tin, ji pha pha kimu uvin tin, dap ti te hoi nin kit a them e tau. Nang cha chu mi pha mai thei. Ahivang nang cha. In jong i chate chu mi cha toh compare bol lou ding. Chate jong i nu i pa hi mi nu mi pa compare bol lou ding. Hiche chate hi mo suhset thei. Mi nu hin pa hi mo suhset thei. Insung chep a satisfied hiu ngai. Hiche very important hi sei doh nom ahi. Abana failures. Khangdong tamtah boi chu lhosamna tiu te. Lhosamna. Khangdong tamtah hinkho asetna hi failures. Exam a fail jeh a lhosamna. Competitive exam khat aga to uva, interview aga to uva, aga fail le hinkho sese ti o. Hitabang, dongma aga nei a, adongma pa toh aga kikhen le, boi jing, hinkho kipese jeng ti ho. Ama tah chu. Kho khat a hi, sorry, school khat a hi, eikou headmaster khat in. Pastor, lungset a hung o, class 9 to class 10 ho hi, taona hung manpi u ti. Ka che ta chu. Headmaster pa chun sei chu. Jani nikho chun class 9 numei khat in hampa lou don ati. Hampa lou. Hampa lou don. Ibola don jong kati a le sei chu. Adongma pa hin last letter tabang an don chu. Cha class 9 don chu. Adongma pa hin nati ti to, naki ti to, nati to, naki chiang to, ati ti chu. Chapang nu chun hampa lou adon a rang a, ke super killer nga. Ai nu a ka wa tol din. Atak na mission a pu va. Lou gam tin a ka va va chu, alou to chu hap va la. Ui va, aso sat sat jo lou ta, ta, thia ta. Pasal pa cha mat tau chu. Pasal pa chu ama va tu vai le. Ka dai e ti chu. Ka dai e ti chu. Ka khen poi, ka dai e ti chu. Ahivang numei nu chun. Nati ti to, naki ti to, nati to, naki cheng to ti. Asim doh doh a chu. Lou chu ho chu. Pasal ma ama phat ma chu ka dai e ti. Hicha ama um ta chu tulai khangdong ho hi. Second thought kiti um lou chu. Second thought. Lunghai hi kiti um lou ta chu. Jani ka sei ta chu. Masanga video kati vet vet kipei, kipei te chu. Keima jou lou ta tulai chu. Chat, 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 chat ham ta chu. I me masana chi le bot kiti ta. Tabang. As neo cha ahung losam a, alunggel ahung pat lou jong le. Hinkho kisuk len le, kitha ding ti lunggel uva. He tu le pa te ho, pasal gel vo. I chate ho hi, nangho neo lai banga, lunggel cha gel lou ta. Nangho nunga atil lai, nangho gol atil lai chu mi ana phai. Mi alup anei ngai. Tulai khangdong ho hi cha chom be ta. Nangho nunga alai, nangho gol han tat gel ta hi ta. Pura kikhel ta. Hia chu na chateu hi, phatecha counseling nabol ngai chu. Alunggim nau jong nahet diu. Koi ham akideipi nahet diu. Ipi ham ama thanopna. Ipi ham alungtup. Iti phat le ji nei ding agel lou. Nungah ho jong, gol ho nanei tam. Love letter namu kha tam. Ti ho doh hi ngai chu. Eiho hin, kinu hi, kinu hi le. Chapang ho hin chance ipi he ti akhem chu. Apha ko ta kati. Nu le pa te, i khol kilou chan a i nungah gol ho hin. Ka nu ka pan chance ipi, ati u hi chu. Ahon chance ipi di, di lou ki chu. Amahon kihetna ta iti uva kihet lou chu. Hijeh chun bu a, bu lam nei ho jousen. Tuni a pat a hi, insung maicham ding teng le, kitoppi, fetpi ding. Tah a doh ding chu. Omega School neipa khu la chate jouse. Tah a doh jeng chu. Kei a khu te. Ma chu te su te a ni prefect. Tang ti. Gollhang ijat nan hel tap se ta. Ka ti. Gollhang ijat nan hel tap se ta se ta. Thik hai. Achapa ga samu te, samu te. Nunga ijat nan hel tam. Kwam ka. Alim ka sa ti ka ti. Ahung kihou le, hung kingam sung to ta chu na. Hichea chu alunggel chu hung open ta chu. Hung open ta chu. Hichea chu kihong siam. Nan hel, nungah nahi ta, nan hel diu mo hi, ama vang tui dong anei phat ahipoi. Doctor na jo ding, doctor na jo teng le, nanu napa nei sen ding, ateng le, ken, ji nei phat ahitai, kati de, ji nei ding hi, ti pi chu. ABC bang a ikihil jeng lou va ahile, an mo kipuilut diu chu tiat mai chu. An mo puilut diu, chapet kitop diu, thase lama ang chu. Amani chu la ka dem. Pilhing lou lai, ong kichen phat, nai sat lou lai chu. I dong thim chu. Hijeh chun, chate ho jouse, imalam jouse a, alosam thim u jongle, alosam thim u jongle, tilkhou ngai jin, pho geu se no va tilkhou ngai ti pa chu, khangdong tamtah le thim ngai o. Ahung leiset chunga lolhing jing ding a. Akio jong kifail mat che. Abraham Lincoln sei chu la, "Failure is the stepping stone for success," na. Ilosam nau hi, ilolhin diuva kalbi ati chu. Hijeh chun losam pha um ding mo chu. Khatvei ilosam mana chi iti. Kimo lum neo hin da. Leiset chunga nungah le kivat louva, gollhang le kivat louva na. Achu, olmo lou de. Bana temptation. Khangdong tamtah in akimaitopi chu lhepna hi chu. Lhepna hi khat mong mong chu. Leiset chunga idei, ithei da ho hi. Sumang thei ma, sumang thei lou mai chu. Korea a kache uva chu ha khat chu. Nungah ho chun, thokang khat nu, thokang khat. Thokang amu chu hung jam to khat chu Korea numei ho chu. Apa, hung jam to keu chu nungah khat chu. Ling kiu kahi sa to. Alo lo mu khat to su kahi sa. Ka chok ka ne. Wa, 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 hi se di. Ai, mat koi to, mat koi to. Thokang, thokang ki. Aje na kicha kacha kabe ka ki kala. Kipa han ji. Leiset chunga thokang sa thei dam ta ma ho a ding a. Ka ji chu ma kicha te. Gulso, gulpi in mi atha sanga hi, thokang in mi atha leiset chunga tam jo. Malaria. Ithei da jouse, kiben lih thei jo, leiset chunga tam jo. Avang chi hi, kiben lih thei lou. Chule, lhepna hi, kiben lou, kibang lou. Tuin kamasang ahin, khaini in koi la jong kakham hi, kalungvai hi. Khaini kuva raja ho kadu lou chu Pathen jong het, Satan jong het. Paogoulen hi, intoxicant sa lhep lou ding hi, aman adu lou hi, ti het. Hiche chu hei lem le, eijo lou mai thei. Avang kei lhahsamna chu ajat chu, chu na. Kalhahsamna lai tah chu eilhep. Sum a lop ho chu sum a alhep ding. Jonthanhoi kichi mo jonthanhoi alhep ding. Mi kiletsah ho, mi kiletsah alhep chu. Ama lhahsamna lai tah chu. Starting hi lhep chi chu. Khangdong ho tamtah lhepna to ni kavet na ahile, ni a kamu. Khatna, neh phalou, don phalou. Ni channa, jonthanhoi. Hiche teni a hat pen ta kamu to ka chu. Khangdong te hin koi. Neh phalou, don phalou, immorality teni hi. Hiche teni hi khangdong tamtah in boina to. Hia chu, na hi, nungah gollhang a dinga, nungah a dinga pasal, pasal a dinga numei na, chule, neh phalou don phalou jouse, hat ti bai ye. Oh, pai ta kichi thei vo. Upa tamtah jong, cha hi boi a na. Upa tamtah jong, hicha kiboi a, nupi tamtah jong kiboi. Adinga nupi nao lha ho hi, aum hoi thima, ajipa bul choma ahung kit tik tik avang chun, phone a ahung lip kit avang chun. Chei um lou. Kasei chu. Reality kasei chu. Ka im lou pi chu. Nupi nao chu ahung hoi thim kit ding, ajipa um kit lou ding, achanga um kit ding, achate um kit ding, phone achoi kit ding, pasal a lip kit ding, chule mat chom chom a chu mi aho, mi chu signal api kit din a. Upa hon jong nom kisa ahi sa ti ta se. Upa hi vanga, iji um vanga chu nungah toh a jong chu kaham mo sa lou ding a. Kati hena, thing chu kati hena. Nupi ho jong hin ajipa um vanga pasal dang dang a jong nom sa. Hiche chu mihem chonsetna um ahi chu, tisana um ahi chu. Pasal pa jong chun aji um vanga chu numei hoi thim khat nupi jong nungah jong le, avet nom chu. Hiti bang chu um ahi chu. Hi reality, leiset hi chu. As na lunga na gel, na mit a na vet ho hi. Na hin toh molso le hin neocha, samsam tep tep bou kivat chi. Na gel chu, cha chun na sa in, apa na chal po po le, boi a bia. Kitim hat ngai. Ha, tim a kitim ngai. Kitim lou le, i jo lou diu ti chu hi. Abana, unchurched. Adih dan dan hiche. Unchurched. Houin kai lou. Houin kai lou. Khangbop tam val jeng ata. Houin kai lou ahin. Akai ho koma hin, nangho houin kai toh kakai lou, thakhat he ti kit diu chu. Isei sa le. Nangho kai toh kei kai lou chi ipi kihet lou ti kit diu chu. Hitiang chu Satan in sei ding api jong. Satan in sei ding api. Mi nel kalna a aloi. Hia chu houin kai lou khangdong tamtah i hou sung mama ta che. Hia chu chithei ngai chu. Itima instrument ho chu na thei ta mai thei. Thusei ho chu a old model hi. A standard poi. A thusei ka phatchompi poi. Ati mai thei chu khangdong tamtah chu. A complain mai, complain mai chu. Boring e. Traditional type. Conductor pu hung ding doh ding. Kipat tah la an sei ding, la i sah diu, i tou diu. Offering hung ding. Solo khat bol ding. Speaker pan nop nop asei ding. Amen iti kit. Akichim e ti diu chu. Achim cha ding ka tahsan to. Ahi jong le. Habituated hi ngai chu. Habituated josa ngai chu houin kai. Josa jen ngai chu. Iboncha ma cha i gel diu. Hiche pa hi houin kai lou pa hi. Lhenna hin. Hiche pa hi nasa i kiloupi diu. Houin kai va. Thon got lou diu. Tuni a, na houin na kai thei, na kai lou pa hi le khangdong tamtah, ni khat teng le, na kai nom teng hung kai thei, jou lou ding phat um de. Lungkil tah na gel ding, houin kai phat nai, hoitah i kai sel jeng diu ahi. Chu chu sei lou me. Chule tu khang lai tah, tu khang lai tah chi pen tah chu materialism, leiset thila ngol, leiset thila ngol, leiset thil ngolpi ho ti chu. iPhone chu vannoi pumpi a chu standard ahi chu. Ahivanga chu materialism. I nu i pan genthei tah sum ahol ding, i nu i pan genthei tah in chet asem ding, tin leiset thil. Aman tam tam kichoh ding, bike kichoh ding, car kichoh ding. I nu i pa genthei tah umsah ding chu. Dihlou ahi. iPhone kichoi lang Nokia a kimeh tho te keypad chu chun hello bolo kiti thei thei, hello bolo ti thei. Khalam a hello, khalam a bolo, iti tho tho chu. Anang iPhone kichoi na nu na pa sum na hol sasa ti thei lou. Hia chu eiman sum mu na kinei lou, sum sang jong kihi lou, i nu sum, i pa sum hol sa, depend kihi a. 40,000, 50,000 man chang phone choi ding, i bill pa la kat ti chu nga chang kiba ding. I standard to kitoh ahi khong an ngai. Materialism. Kati, Thenjang a kache le nupi khat kap kap in. Ibola kap ham. Achapa in warning abol. Bullet nei chohpeh lou le, thingnoi a kalut ding ti. Bullet bike. Lakh 2 vale, lakh 2 lakh vale chu. Second hand dei kit lou. Fire sale Dimapur a kakichoh le. Anu ipi bol ham. Thingnoi bol. Thingnoi bol le ko. Bullet nei chohpeh lou le, thingnoi a kalut ding. Kha se mi ve thang. Anu dinga asim kilou e ma chu. Ama dinga kisim bou chu. Te khan asimpi hi ve ta pa ati. Ama dinga kisim bou. Anun thingnoi ahol hat tan bike lakh 2 ma ti ba to. Materialism. Khangdong tamtah leiset thil a ti bol ta. Leiset chunga mi ho ve te. Facebook nei pa Mark Zuckerberg khu ve ta ho. Kei kia ta khu kia ga khu kha. Mark Zuckerberg, vannoi pumpi a hausa loi ta chu. Alim jouse ve le chun T-shirt a kia. Half pant a kiche. Ahao lou sese kihaosah intin. Ahao sese kigenthei se. Hitobang khang chu hita. Mi haosa tah ho vea chun phone neo cha cha choi. Ima chai lou, eiho tobang ho hin phone lin lin duk tip chan kichoi. Koda tip chan kichoi. Chi um lou. Mi simple ho, mi hao ho khun, a sandal vea chun simple cha kivon chu. Oh, dai, kate. Ati tao ni brand a, eiho chu brand a, eiho. Tia chu, imi khu ulta pulta ta chu. Hia chu leiset thil a ngol lou di chu. Lotchin u chu ibola chi song kiso ham, leiset thil a ngol lou chu. Mi den a vang tin, hung kinung he hin tia, ka ponvei iti di ba ha, ka khi iti di ba ha, ka cham iti di ba, ka kinung he le chi song kiso. Leiset thil a ngol kiti hi khantouna hilou. Ipa bep cha kium ding kipa hi khantouna chu. Sap nahi uva, nahung hao tin kichoh tavang o. Nahao tin kichoh tavang. Tua nanu napa sunga chu ipi alang lang man choh ngai am kati. Ichan chunga lung oi jep ngai. Khankho het ngai ti pa kasei ko. Leiset thil a ingol lou diu hi ti pa kasei ko mo me. Khangdong tamtah iboi nau ahi. Asagi channa ve kit leu chun addiction. Addict akiti teng le lou le ai bou addict lou pi chu. Addict hi tama atam hi chu. Na hanse jong chu, na pol jong chu addict nahi jin. Hanse addict. Pao doh po po le ka doh huin sua sei tua kilom lou. Yo han nei hoya kisi mo. Sa to nei hi ta. Kima gim nei thi. Ka kisei huin sung e mel sinai. I kitam nau kati. I kigapsap nau kima gim nei thei chu. Jat to nei hi, America te nei hi be ta. Leiset chunga ching pe ho jong nei lou, kio kigapsap to hi. Thi, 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 ka chu i thi gam diu ta chu. Hi a chu addiction kiti atam atam chu. Na hanse jong chu na bol jong ai le addict nahi. Chule, ho lamkai ho dinga, aboi ta, amelse ta khat hi. Mi jouse addict ho le lamkai ho dinga. Phone addict. Ka loin ei phone a pen ta chu. Ho insung telephone na vet lel le ei ti. Is lo vai kitu si la. Phone vet chakat te. Ka loinu mit chana ko na bi chong leng to ila so be be ka thi ta. I vet ta ka ji em lo. Phone tham na. Emergency a chu na ga vet chama, na ga ko kho lo chu. Hilang a min thu asei, hilang a min la asa dang in phone na. Saikul lam thu bou na vet. Aram mai ting bou na vet. File bou na vet. YouTube bou na vet. Mukbang bou na vet chu. Hia chu lamkai khat dinga mi thusei pet, mi lasa pet, kikhopna ho a phone vet hi. Melse mo bou. Hia chu, ho lamkai ho chu, het mai chu. Kitim ham ham ngai chu. Thusei pa chu na boring jeh a chu na vet kimai thei. Lasa pa kimancha chu na ning kia na vet kimai thei. Ahivanga. Nang ning kia la pa chu min avet lou ta chu. Min het lou. Mi vet chu nang chu vet chu. Lam chi mi chu. Mi lhamo hi ahat ta le mit nin bou vet chu. Lamkai ho hi min asang ajat hi vet chu. Mi vet hi u chu. Hia chu i kivon dan jong chu a smart mo ti mai le ei nuisat ti mo. Pa ngai nunga kula vela pastor pa le phal te ti mai ti la ka sit tup tu tu ai. Chi mi lo sang ko i sa be sa ka sit tup nom lo. Ko na i ka sit tup he ti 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 chu che sa le. A thu chu ka ti. Judgment tama tam chu lamkai chu ka ti vek vek jeng chu. Na. Hitabang chu, hia chu, addiction hi phone addict jong kit ma tamai. Hanse jong. Chule, phunset. Ai, kasei vang ngai a sam pen kahi. Addict tam pen kei jong. Phun jong chu, kei hi, migang kahi chu migang. Bu ka ding le, ka kama um man lou. Ka ga, bu la ka le kei si. Lai si lo, bu ka lai si lo. Ka mal si ta. Migang kahi si lai, anong kai thim chu ko mu. Anong kai thim ai le, ka lunghang ji. Ka phun ji so. Nan, thil thang lo. Pun ho na nga de sang ni om. Chule, kai khom ho jong hi, ahung smart mo thim a, light instrument, cha ahung smart mo thim le, aphal dut. Na kisei bat mo ham, na kigo basat mo ham. Ki chu ki jing so. Perfection chu kidei va, ei chu ki perfect dei lou. Na. Ya chu phunset jong hi addiction is. Chule, nungah gollhang ho a dinga, dita gollhang ho a dinga. YouTube a, video a, lim phalou. Na, Amelse la, nungah melse ta. Melse umchan pa khu. Na vet pan u le, addict nahi jeng. Addict nahi chu. Phone lo kha open leu chu, acham chama hung leng doh e chu. Vevo, vevo kiti toh ngai chu. Ama le ama hung kijil doh e chu. Flip chu hung le, advertise hung doh e chu. Hia chu, avet pan le addiction. Chapang naose jong, mi jouse chapang chai addict ta. Poi tan tan hi. Minu tamtah jong chu nao den na le. Nao den na. Masanga chu min a nao pu a, tha don a, la pu sa pi a, taona man pi a, tha chapang a tun a. Phone on pi a, wifi on pi a, na nop nop kibol jing, abang chapang chu amit se. Amit se. Pao jong pao va lou. Chapang naosen phone a kidon hi pao pao va lou. Chule psychological effect nei. Lhu toh kha thei. Amit toh kha thei. Achu phone a naosen don. Chapang phone fix a behseh jong hi, aden sa. Addict kimai. Ana va e ti jong, na va, na va chu na. Nang dinga na va, naosen dinga na va lou va. Naosen dinga den sa. Ti ho jouse hi, kya toh set mai addiction. Chule, thil neh ho. Lamkai dih dih vang katen. Tama an neh a na, hung nam thim a. Supari na an pe pu chot chot na. An ha pu an sut na. Alou le. Talap an be pu le be. Hoi kai pek chu bol pe. Houbung mi asa na ja chu. Bol pe ka kitoh la ta chu. Mi sagi bou kai mai. Banner len tah a tap uvin. Banner a chun England a chu, "Football is more important than Christianity." Football hi Christian hi sanga thupi jo ahi, atap ati banner a. Europe lam ho football a mol ata chu. Koina koima kol te lou. Football a mol ga ata chu. Eiho khangdong ho jong hi sports bol leu chun. An che um lou cha, cha, cha hung leng doh em ding chu. Ahivanga, hoina a lim pang kimu lou ahi ta chu. Mi thanopna hi gol nung a thanom ta chu. Pathen thu la koima thanom lou ta chu. Ka chu nu le pa teu chu challenge se. Nang cha boi lou, bibi u se cha chu. Ka chu nasa i control lou ahi ta chu. I chate hi hil lou vang pha ding le kati dan dan o. I chate naote hi gollhang nung a hoi. Mo phat phat jing diu le, iti nop ta den na. Hil, hil ding, tao ding, counseling bol ding, ahivang phat hilou. Akihil lou ban aphat lou le, akilou hi ti ding kati. Kipa gin nei ti ta. Hia chu, leiset mihem te i vet nai le, golnop jeng a thanom tauve. YouTube a ve leu chun, Pathen thu koiman ngai nom lou chu YouTube a. Entertainment mukbang voksa nek ding kel. Na, i vam i se vel pa ho. Multiple ne pa ho. Chu mo mi le vet nom chu entertainment. Vet nom nom. Thanom nom nom vet nom chu. Reverend Khai Kham to tu chu koiman ve hi ka tam jo. Tabang chu ta. Hia chu, leiset mihem lunggel i thanopna, leiset thu, golnop thu a i ngol ahi chu. I chi thei u ahi chu. Ahilou vale ho jong, ei vang lupchil diu chu pai. Leiset thu in mi aval lum a. Ho jong i khel diu ahi. Apo channa, poor health. Veise. Chi mi jouse a dinga challenge ahi ta chu. Dammo veise, veise ta chu. I pu i pa te khang a chu mi san thet thet ding chu. Kalthim a na mi lui ho khu ve leu chun. Lai a jong ve, mi san thet thet ding, ang ding chu. Ajeh chu, amaho ju don chu, chekmai ju hilou chu. Amaho chu an thom thep khat a don bou chu. Chang tah tah a kihon. Atui atui atiu chu. Dam thei lou chu. Min atiu pona, na atoh a. Ni khat bang den an thom khol khat khat adon mi ha. Tua ho ju don hi, ju don ho sei sak chu na het chet ma. Gam tin a lou ta chu. Ju la ai. Hia chu iba jouse hi fertilize. Anchang jong hal kitheng in. Kopi alu i kichoh jouse a jong hal kitheng in. Fertilize, hal a hing in ta chu. I tahsa u hi operation kibol le, urea loi, diamond loi, Roundup loi, dimset di tahsa bai. Hal ngen ti chu. Hia chu, koima mit hap talou. Mit pe ka be ani te ula nau. Ma bang mit pe. Rang la mu loi, anai a mu loi, amu thei lou loi. Ina vu chu ti la ja ja chong cho. Ya pi ti chu ya. Amit kim ke am pi ho ka ti hi. Koi chu ma mi o de le i ji ni lo du ta chu. A u hoi sa lou. A u ko mu kit la, iti ta da. Abi ko mu kit lou di. A ko le ko ipi ti he ta ma ti. Aboi, aboi ta. Hell hi degrade, sato degrade ti chu nem suh ba ta. Athi jong kibel, kibel. Masang a 18 year masang a upa ho pau kha kito le. Ei ja bi la. Masang lai a chu chapang athi le mi lungdong ahi. Iti chapang thi ha, iti naosen thi ha. Kiti chu. Thipung agin popo le, masang a chu, mi lhoi la adel chu. Thipung vo pa chu kidong ji asa o. Koi thi a, koi thi a, kiti. Tulai chu thipung agin jong le, WhatsApp a kimu ji da chu. Agin masa kile si a. Mai nan sap jiu chu. Masang a chu mai kisap lou, phone um lou. Thipung agin le mi jouse chu hoi lang kidel a chu. Koi ham athi ka kidong ji a chu. Chapang athi ti le kilungdong ahi. Tulai a hi, chapang athi chu normal a ata. Naosen athi, khamdong athi chu normal, koima lungdong talou. Scientist hon data la nauva chu, ateh lang sangin adong lai athi atam jo vai ti. Pastor Dagkai jong kati mana kum 10 hong pastor chu. Ama vui duk sek sek jong chu ijat da dong he khat. Atam jo chu iti avui, avui ho chu atam jo chu drugs a thi, ju a thi kit chu. Hia chu, koima tam thei talou chu. Itam mo na ka hua urea. Kam tin ne, ne bang va chu lon. Chu, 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 ne kit u le na. I vei set che, i vei set che yang. Itabang. Hia chu, khangdong tamtah boina chu hiche ta. Koima dam thei talou chu. Tua dam cheng cheng kitim phat a. Hoitah neh le chah kivetpeh ngai. Nisa so mu khalou kati le ne, ipi sei na ti. Nisa so mu khalou ti, nisa so masang a tho lou ti nai chu. Jingkah tho phat in. Kati, Japan te vannoi pumpi a damsot pen ati u chu. Japan upa khat akivoppi chu. Korea a chu, asam chu kang ata chu, niamcha chu, 74, 74. Sakha un ga kikou kit, afel chop che lou, train a ga chom doh, ga chom la, kati. Uncle, how old are you? Ai, 74, ga ti kit. 74 ta chu, abang chu ho sanga fel. Khangdong a ho sanga fel. Che um lou. Follow chu kat man he, update hi dan chu na. Chu, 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 ti em chu. Ri se chu a Japan te dam te ji em lou. Dam te hi, khangdong tamtah kimansa ta ji, go hi chu. iPhone sanga man jo si. iPhone sanga jong man tam jo, Bolero sanga jong man tam jo, Sanahi sanga jong man tam jo ji. Bolero chu kichoh kit thei. Chi hi kichoh thei lou. Lengnu nga khu Santi Kumar te khun mit asoh mit. Dilip te khun mit asoh. Kidney asoh, asoh lou. Organ si kijoh lou chu bai ala. Organ si. Tahsa hi kijoh lou. Akijoh lou hi aman dam tina hi chu. Hia chu kei vang ka it val toh ka tahsa hi. A chu mangtam behseh ti ngai le ka mo it it ta chu. Chu chu gel ti u ahi. Abana, chi vang hi, dih behseh e na chu. Husi ti di ha, alou le, po le cheng na. Nupa sem jing, tel pek, TV pek, violent. One ma thu khin da lou. Chapang tamtah violent ta. Kolte ve tau mo. Fly kichi ma. PUBG te kep cho, PUBG kep. Man go ma da, alo dan kap lit da cha, PUBG ka ai. Gal sa ta keta lo mai. Alo an kap. Anuin Bihar gam chu. Lekha sim to mo, lekha sim to mo. Ama PUBG a chu alo an kap lit. Game a chu. Lunghang ta. Anu an pho kit lunghang ta. Champong la do kan nu lo ta. Real story e. Champong la do nu lo ta. Thilha vop kida mai ta. Thilha vop. Violent na. Kitom che, kat che, a khut tim talou, keng tim talou. Pa, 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 ti. Hitabang khangdong taba tam ta chu. Violent. Nem talou, pat cho taba koima nem lou ta. Tulai song taba. I lungthim mong i song sanga ta ta. Bible in song ti lou. Bible ati avela kijih kiti le thi, thi, thi ta. Thi sa mata ka mata. Thi la jong chu mo thi, thi, thi ve. Aluminium ho kit ko. Thi la apa mong mong pa Japan thi kit na lai pai thi. Ni vai la pa khian to ya chu. Khangdong tamtah kaboina chu, mi huse kama ta chu. Tu jong olse talou chu. Kei jong chu ka olse ngai lou, ka phat mo, ka phat mo, ka chu, khangdong tamtah hi violent hi dam tauve. Mipa tamtah jong violent, minu tamtah jong violent, o nem um talou, nem a natong, nem a thusei, nem a thilbol um talou, kitom ding, pe ding, leng ding, kong le pe leng sao sao jing, ti ho bang. Chim ja, chim la la ti ho hi khangdong tamtah kimaitopi atan, i chih thei u ngai tai ti chu ahi. A 11 channa, visionless. Visionless. Ipi kabol dem hetlou tah khangdong tamtah hin. Aji nei ding jong gel thei lou, a inchen ding gel thei lou, khonung teng le i kati dem ti imacha gel lou tah. Tuni a, hoilanga lou chang kakila dem. Hoilanga syringe kakikap thei dem. Hoilanga thil kaguh thei dem ti bou tah. A vision lou tah, vision. Ji ahin nei ding, cha ahin nei ding, hung khangtou diu, aji atoh Pathen a hou khom diu, ti vision umlou tah chu vision. Jing gei mu phat lou tah. Tuni a, abana aneh ding lou chang, abana aneh ding, akikap ding bou, kit khangdong tamtah ama tah. Hijeh chun khangdong te ho, vision nei, tuni a, ahung kai lou, kai lou tah chu. Avangse tah. Tuni a khangdong kai kham kha, vision nei tah. Vision. Ji nanei diu. Itobang ji ham ti jong gel ngai. Bible bisi a Proverb a ho nai kila khu. In le lou hi nu le pa a kona kila sot ahi ti. Jipha vang Pathen a kona ahi ti. In le lou chu nu le pa a kona kila sot, eipeh sot. Jipha vang hi Pathen a kona ahi ti. A vision sao ngai chu. Dongma kah neh kichai ding lou pi chu. I kichen ni a khu kichai ding lou. Apan khu chu. Kichen ti khu kipat nai bou a. Nu aban chu athupi jo chu. Kol ho jong. Kalthima school khat mi jong Ngaimel. Na la kham Ngaimel. Ngaimel neipa khun chapang ho tilkhou khat. Kei cha, ka upa chapang kai, an hou si. Oi poi. Na hol hi, vah di hol hi ta. Vah di na hol masang uvin, avah na di kihol un ti. Mi chu vah di kivah lou. Avah na di pa hol pasat ngai. Mi cha khat na kipui diu. Na. Mi chanu deitah na kipui diu. Ibola na pui ham, kiltho dia na pui ham. Ai na mi na du du na thong nang ne kiltho sa kula tu chu ti. Hichu mi na kipui di teng le. Avah na ding chu na. Ipi a ka ji ka deisah ham. Ipi a ka cha school ka kaisah ham. Hoilanga von na choupi ti pa a vision pa chu kati. Hichu chu gel masa louva mi pui pui le ti thei tho. Mi cha mi nao kisugenthei. Hia chu vah ding hol masanga hi avah na ding. A income, a source. Hichu pa chu nei masa ngai kati. Vision ngai. Ahivang chu sum mul ti ma chu lou le ai kivei ti nai lou pi chu. Black business mol ti nai lou pi chu. Lampi pha pha Pathen agonpi tho tho. Abana, in chu a kasei chu. Love failures. Sise da tau te, ne su ke ta ve. Adongma toh kikhen jeh a, adongma thi jeh a, ti ho ham. Kiholmo ding lou pi chu Pathen in adang khat agonpi na ve ta. Hia chu, dongma toh ga kikhen, ga kibui ho jeh a lungneo imacha umlou chu. Achule, last second, immorality. Tu chu America kipapi na hi. President pa kipapi. My Republicans. Athusim aseina chu, kaneo lai in kapan, lengkol eisot in, Billy Graham campaign a thuseina kache jing, kapan lengkol eisot in, Billy Graham thusei ngai a kapan eipui ji ti chu. Chule, kanun Bible khat eipeh in, a Bible chu adohsan chu. Hiche Bible chu nang cha kitetna la chu. Pa president pa, kipapi mau mau sa man het pha lou vava. Lou het pa hi ta. Ama kipi chu papi. Ajeh chu Bible asei chu. Vannoi a hin gender ni ma te gender ti chu. Numei a um in, pasal a um in, adam ampui ti chu. Nu kisu kiti ho, akida sama, pai mang jeng chu. Chule, numei numei kicheng kiti ho, pasal akham chu. Bona bona. Hia chu immorality hi America asang val jeng ata. Adeh dia Brazil, Italy, Germany, Europe gam a khu. Hiche hi fashion tobang ta chu. Fashion tobang. Nu tun ama toh jong ding uicha tobang ta chu. Langa mi toh jong ding akit teng lang dong kha ka jong kit icha. Exchange abol chu. Pol ne kha ta Europe la bang. Hita hi khangdong tamtah kimaito immorality. Eiho lah ji pa jong ma ta chu. Tijat um dan dan chu. Solchah Paul in asei bul a Corinth kho a, apa ji, ji nanei kati. Kagel pate ho. Apa ji, ji nanei kati. Ipi ti ham chu tile, anu, apa, anu toh jong, apa athai kep toh jong tina ahi chu. Masang a thai kem kiti mai chu, aji tah tai lou, aji a second chan a pai chu. Achapa chu, anu toh jong, anu toh jong na bana, aji apa thai kem toh jong ti mai chu. Corinth gam a. Kicha um ta. Ila ba um te. Kicha a um a, um ta. Ya chu. Immorality, jon tha or nei, khangdong tamtah kimaitopi. Katahsa hi kei a ahilou, nangho a ahilou, Pathen a ahi. Hipa hi Pathen jabol ding. Last pen tah, 14 chan a, godlessness. Pathen hetphah louna. Pathen hetphah louna. Pathen neilouna, tute het ba jam ti. Pathen neilouna. Pathen aneilou tah chu. No God in his life. Pathen himhim gel pha talou. Atonsot ding kigel pha talou. Apengthah kigel pha talou. Pengthah kahi ham, damun kalut ham, vangam kalut ham ti gel talou. Leiset chunga um den dinga, a hinkho athi le akichai ding banga gel. Leiset mihem in athi theilou ni inei u chu het diu khat chu. Keima philosophy. Athi theilou ni kinei soh kei leiset chunga. Oi Pu Mangboi, na kiong kanei. Athi theilou ni inei u hinkho vai. Ipi ham tile number one, lhagao. I lhagao thi theilou. I tahsau athi nung te lhagao thi theilou. Number two, thusim. Mahatma Gandhi thusim, thilou. Billy Graham thusim, thilou. Amaho hi lei, leinoi kivoi mun mang gam ata. Athusim, thilou. Nang thusim jong thilou ding chu. Itobang minu nahi ham, mipa nahi ham, khangdong nahi ham, na thusim hi thilou ding chu. Na gu na cha mun mang ding, na thusim vang thilou ding. Athi theilou hi lhagao toh thusim ni. Hia chu Pathen hi ihet u ahi. Pathen neilou khangdong tamtah ngai ta. Chi hoitah hi a ngai. Chat chi dan te.